Je me souviens de ce soir-là. Quand Félix m'a retenu dans la salle de gym vide. Son regard dur masquant une tempête intérieure. Et qu'il a murmuré, « Oscar. Je ne peux plus prétendre. » Mon cœur s'est arrêté. Réalisant que derrière sa sévérité se cachait un amour interdit. Un secret qui allait nous déchirer tous les deux. Comment aurais-je pu deviner que ce coach implacable, symbole de force masculine, lutter contre ses propres démons dans une société française encore imprégnée de préjugés? J'étais Oscar. Un jeune graphiste de 25 ans vivant à Paris. Dans un petit appartement du Marais. Ce quartier vibrant où l'histoire et la modernité se mêlent comme dans un tableau impressionniste. Ma vie était un tourbillon de deadlines. De cafés serrés et de soirées solitaires devant mon ordinateur. Mais tout a basculé quand j'ai décidé de m'inscrire à cette salle de fitness haut de gamme. Près de la Seine. Pour me remettre en forme après une rupture amère avec une ex-petite amie. C'était censé être une renaissance physique. Pas une plongée dans les abysses de l'âme. Félix était mon coach personnel. À 30 ans. Il incarnait la perfection athlétique, grand. Musclé sans excès. Avec des cheveux noirs coupés courts et des yeux verts perçants qui semblaient lire en vous comme dans un livre ouvert. Originaire de Lyon. Il avait déménagé à Paris pour poursuivre sa carrière. Et sa réputation le précédait strict. Exigeant. Impitoyable avec les paresseux. Dès notre première séance. Il m'a poussé à mes limites. Plus fort. Oscar. Tu n'es pas ici pour rêver. Aboyait-il. Sa voix résonnant dans la salle aux miroirs impeccables. Je transpirais. Je souffrais. Mais il y avait quelque chose dans son intensité qui m'attirait. Une énergie brute qui contrastait avec ma vie ordonnée. Au fil des semaines. Nos sessions s'allongeaient. Félix me gardait tard. Prétextant des exercices supplémentaires pour corriger ma posture ou renforcer mes abdos. La salle se vidait. Les lumières tamisées. Et nous restions seuls. Entourés du bruit sourd des machines endormies. C'est là que les conversations ont commencé. D'abord anodine, il me parlait de sa passion pour le vin bordelais. De ses randonnées dans les Alpes. De la beauté des marchés provençaux. Moi. Je lui confiais mes doutes sur ma carrière. Ma peur de l'engagement après ma rupture. L'amour, c'est comme un muscle. Oscar. Il faut l'entraîner. Sinon il s'atrophie. Disait-il un soir, essuyant la sueur de son front avec une serviette blanche. Mais il y avait des silences lourds. Des regards qui s'attardaient un peu trop. Une fois. Après une séance épuisante. Nos mains se sont effleurées en ramassant un haltère. Un frisson m'a traversé. Inexplicable. Félix a retiré sa main comme si elle brûlait. Son visage se fermant instantanément. Concentre-toi. A-t-il grogné. Et j'ai obéi. Ignorant le tumulte en moi. Je n'avais jamais questionné mon orientation, j'aimais les femmes. Ou du moins c'est ce que je croyais. Pourtant. Félix éveillait en moi des sentiments confus. Une attirance magnétique que je refoulais. Un soir d'automne. Alors que la pluie battait les vitres de la salle, Félix m'a retenu plus longtemps que d'habitude. Oscar. Il faut qu'on parle. A-t-il dit? Sa voix inhabituellement basse. Nous nous sommes assis sur un banc. L'air chargé d'humidité et de tension. Il m'a raconté son passé, une enfance difficile à Lyon. Où son père, un ouvrier traditionnaliste, l'avait élevé à la dure. J'ai toujours su que j'étais différent. A-t-il avoué. Les yeux fixés sur le sol. Mais en France? Même à Paris.
Ce n'est pas facile d'être gay. J'ai caché ça pendant des années. Pour ma carrière. Pour ma famille. Ces mots m'ont frappé comme un coup de poing. Gay? Félix? Ce coach si viril. Si contrôlé? Je me suis senti trahi. Confus. Était-ce pour ça qu'il me gardait tard? Était-ce une manipulation? Pourquoi me dire ça maintenant, ai-je demandé. La voix tremblante. Il a levé les yeux. Et j'y ai vu une vulnérabilité que je n'avais jamais soupçonnée. Parce que je ressens quelque chose pour toi. Oscar. Quelque chose de réel. Mais je sais que tu n'es pas comme moi. Cette révélation a ouvert une brèche. Je suis parti ce soir-là. La tête en feu. Marchant sous la pluie le long des quais de Seine. Paris scintillait. Indifférente à mon chaos intérieur. Étais-je attiré par lui? Ou était-ce juste de l'admiration? Les jours suivants. J'ai évité la gym. Prétextant du travail. Mais Félix m'appelait. Ses messages laconiques, reviens. On en parle. Je me sentais coupable. Comme si j'avais brisé quelque chose de fragile. Quand je suis retourné. L'atmosphère avait changé. Félix était plus distant. Plus professionnel. Pourtant. Lors d'une séance. Il a craqué. Oscar. Je ne peux pas continuer comme ça. Si tu ne ressens rien. Dis-le-moi. J'ai hésité. Puis admis, je ne sais pas. J'ai peur. C'est là que le premier baiser a eu lieu. Impulsif. Dans l'ombre de la salle. Un baiser qui a tout changé. Doux et intense. Comme un vin millésimé qui explose en bouche. Mais le secret pesait. Félix vivait avec un colocataire homophobe. Et moi. Je craignais le regard de mes amis hétéros. Nous nous voyons en cachette. Des promenades nocturnes au jardin des Tuileries. Des dîners dans des bistrots discrets. L'amour grandissait. Mais avec lui. Les doutes. Félix me racontait ses ex. Des relations brisées par la société. En France, on parle d'égalité. Mais dans les familles, c'est différent. Disait-il. Amer. Puis vint le premier conflit. Un soir, après une dispute sur mon manque d'engagement, je refusais de l'accompagner à une soirée LGBT. Félix a explosé, tu as honte de moi. J'ai nié. Mais au fond. Oui. J'avais peur. Peur du jugement. Peur de me définir. Cette nuit-là. Il est parti furieux. Me laissant seul avec mes démons. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Félix et moi nous réconcilions toujours. Nos retrouvailles plus passionnées que jamais. Nous passions des après-midi à flâner dans le Louvre. Admirant les statues antiques qui semblaient refléter notre propre lutte intérieure au décor parfait figé dans le marbre. Éternellement désirant. Regarde Apollon. Murmurait Félix. Sa main effleurant la mienne discrètement. Il est beau. Libre. Pourquoi ne pouvons-nous pas l'être? Ces mots me touchaient. Éveillant en moi une soif de liberté que je n'avais jamais connue. Pourtant. Les secrets s'accumulaient. Félix cachait notre relation à sa famille lyonnaise. Des catholiques conservateurs qui attendaient de lui un mariage traditionnel. Ma mère rêve de petits-enfants. Avouait-il un soir. Assis sur un banc face à la tour Eiffel illuminée. Si elle savait. Moi. Je mentais à mes amis. Prétextant des heures supplémentaires au travail pour justifier mes absences.
Un jour, mon meilleur ami, Pierre, m'a confronté, Oscar. Tu as changé. Tu es distant. Une fille? J'ai ri jaune, évitant son regard. Comment lui dire que j'aimais un homme? La tension montait. Félix devenait possessif. Jaloux de mes sorties avec des collègues féminines. Tu flirtes encore avec elle, accusait-il lors d'une séance tardive. Je niais. Mais il y avait une vérité, je luttais contre mes propres doutes. Étais-je vraiment gai? Où était ce juste Félix? Cette incertitude le blessait profondément. Une nuit. Après une dispute violente dans mon appartement. Il a claqué la porte. Criant, si tu n'es pas sûr. Alors arrête de me faire souffrir. Le lendemain. Le choc, j'ai découvert un message sur son téléphone. Laissé par inadvertance chez moi. Un ex-amant? Julien. Lui écrivait, reviens. Félix. Je t'attends à Lyon. Mon cœur s'est brisé. Était-ce une trahison? Je l'ai confronté à la gym. Les larmes aux yeux. Qui est Julien? Ai-je hurlé. Félix a pâli. C'est du passé. Oscar. Il m'a contacté récemment. Mais je l'ai ignoré. Mais le doute s'était insinué. Comme un poison lent. Nous avons traversé une période de froid. Des silences pesants pendant les entraînements. Félix me poussait plus dur. Comme pour exorciser sa frustration. Moi. Je me renfermais. Hanté par l'idée qu'il pourrait me quitter pour quelqu'un de plus assumé. Paris. Avec ses rues romantiques. Devenait un décor ironique à notre drame. Un soir, lors d'une promenade le long du canal Saint-Martin, il m'a pris la main ouvertement. Je t'aime, Oscar. Mais je ne peux pas vivre dans l'ombre éternellement. J'ai retiré ma main. Paniqué par les regards des passants. Pas ici, Félix. C'est alors que le premier grand malentendu a éclaté. Félix a interprété mon geste comme du rejet pur. Il a disparu pendant 2 jours. Ne répondant pas à mes appels. Inquiet. Je suis allé chez lui. Dans son appartement du 18e arrondissement. Son colocataire. Un type bourru nommé Marc. M'a ouvert, Félix. Il est parti à Lyon. Problèmes familiaux. Mon monde s'effondrait. Était-il retourné vers Julien? Je l'ai appelé frénétiquement. Quand il a enfin répondu. Sa voix était brisée, Oscar. Ma sœur est malade. Cancer. Je dois être là pour ma famille. La culpabilité m'a envahi. J'avais douté de lui pour rien. Je suis monté dans le premier TGV pour Lyon. Arrivant sous une pluie battante. Félix m'attendait à la gare. Surpris. Tu es venu, a-t-il murmuré. Les yeux rougis. Nous nous sommes embrassés dans la foule anonyme. Un moment de pure vulnérabilité. À Lyon. Chez sa famille. Le secret pesait plus lourd. Sa mère? Une femme pieuse. Nous observait avec suspicion. Qui est cet ami? Félix? Demandait-elle. Nous dormions dans des chambres séparées. Feignant l'amitié. Mais la nuit? Félix se glissait dans la mienne. Et nous parlions à voix basse de nos peurs. Si elle savait. Ça la tuerait. Disait-il. Évoquant les traditions françaises ancrées dans le catholicisme. Moi. Je le réconfortais.
réalisant la profondeur de son sacrifice. Pourtant, lors d'une visite à l'hôpital, sa sœur, Élise, aperçut quelque chose. Félix, tu sembles heureux malgré tout. C'est grâce à lui? A-t-elle chuchoté. Félix a nié. Mais Élise m'a souri, prenez soin de lui. Il mérite l'amour. Ces mots m'ont ému, me faisant réaliser que l'acceptation pouvait exister, même dans les milieux conservateurs. De retour à Paris, notre relation s'est approfondie. Nous avons commencé à envisager un avenir, peut-être quitter la capitale pour une vie plus discrète en Provence. Mais les ombres persistaient. Un jour, Pierre m'a vu avec Félix dans un café. C'est qui? Ce type? A-t-il demandé plus tard. J'ai balbutié une excuse. Mais il a insisté. La pression montait. Et avec elle, une décision difficile se profilait. Le point de non-retour est arrivé lors d'une soirée fatidique. Félix m'avait convaincu d'assister à une fête LGBT dans un club du Marais. Pour tester les eaux. J'ai accepté. Nerveux, mais excité par l'idée de vivre ouvertement. La musique pulsait. Les lumières stroboscopiques dansaient sur des corps enlacés. Félix rayonnait, tenant ma main sans peur. Pour la première fois, je me sentais libre, entouré de gens comme nous. Mais alors, Julien est apparu. L'ex de Félix, un bel homme charismatique avec un accent lyonnais prononcé. Il s'est approché, embrassant Félix sur les joues à la française. Content de te voir, mon vieux. Félix a rougi, me présentant maladroitement. Julien a souri, mais ses yeux trahissaient une jalousie latente. Plus tard, je les ai surpris en conversation animée dans un coin sombre. Tu l'aimes vraiment, ai-je entendu Julien demander. Félix a répondu, oui. Mais c'est compliqué. La rage m'a submergé. Était-ce une trahison? Je suis parti en furie, traversant les rues pavées sous la lune. Félix m'a rattrapé près de la place des Vosges. Oscar. Attends. C'était rien. Julien est un ami maintenant. Mais les mots sonnaient faux. Nous avons crié. Des accusations volaient, lui me reprochant ma paranoïa. Moi l'accusant de mensonge. Tu gardes des secrets, ai-je hurlé. Il a admis, Julien m'a aidé quand j'étais perdu. Mais c'est toi que j'aime. Cette nuit-là, nous avons rompu. Ou du moins, c'est ce que j'ai déclaré dans la chaleur du moment. Félix est parti, les épaules voûtées, me laissant seul avec mon regret. Les jours suivants furent un enfer. Je me terrais dans mon appartement, ignorant ses appels. Pierre, sentant mon désarroi, est venu me voir. Dis-moi la vérité. Oscar. J'ai craqué. Lui avouant tout. À ma surprise, il m'a serré dans ses bras, l'amour. C'est l'amour. Je suis là pour toi. Encouragé. J'ai décidé de confronter mes peurs. J'ai appelé ma famille en Bretagne, leur parlant de Félix. Ma mère a été choquée, mais a fini par dire, si tu es heureux. Mon fils. C'était un pas vers l'acceptation. Dans cette France en évolution, où les lois sur le mariage gay coexistaient avec des traditions tenaces. Mais Félix? Il avait disparu de la gym, démissionnant sans explication.
Paniqué. Je suis allé chez lui. Marc m'a ouvert, il est reparti à Lyon. Sa sœur va mieux. Mais il est brisé. J'ai pris le train une fois de plus. Le cœur battant. À Lyon, je l'ai trouvé dans un parc. Assis sur un banc face au Rhône. Félix? Ai-je murmuré. Il s'est tourné. Les yeux emplis de larmes. Pourquoi es-tu venu? Je me suis assis à ses côtés. Lui racontant mes aveux à mes amis et famille. Je suis prêt maintenant. Pas de secret. Il a secoué la tête, trop tard. Oscar. J'ai vu Julien. Pas pour l'amour. Mais pour clore le chapitre. Mon estomac s'est noué. Avait-il couché avec lui? Non. A-t-il juré? Mais ils avaient parlé toute la nuit. La jalousie m'a piqué. Mais j'ai réalisé, c'était mon insécurité qui nous avait menés là. Nous avons passé la journée à marcher dans les traboules lyonnaises. Ces passages secrets qui symbolisaient nos propres cachotteries. Félix m'a confié un secret plus profond, enfant. Il avait été harcelé pour sa féminité perçue. Forgeant sa carapace de coach strict. J'ai construit cette image pour survivre. A-t-il dit? La voix brisée. Je l'ai écouté. Compatissant. Réalisant la profondeur de sa douleur. Ce soir-là. Chez lui. Nous avons reconstruit. Pas avec des mots. Mais avec des gestes tendres, une main sur l'épaule. Un regard prolongé. L'amour renaissait. Plus fort. Forgé dans le feu des épreuves. Mais un appel a tout changé, sa mère. Apprenant pour nous via Élise. L'avait renié. Tu n'es plus mon fils. Avait-elle crié. Félix était dévasté. Comment choisir entre l'amour et la famille, pleurait-il. Je l'ai tenu. Murmurant des promesses. C'était le début d'une nouvelle bataille. Contre les préjugés ancrés dans la culture française. Où la laïcité luttait contre les racines religieuses. Les mois suivants furent une épreuve de feu. Félix et moi avons décidé de nous battre pour notre relation. Mais les obstacles s'amoncelaient. À Paris. Où nous étions retournés. Les rumeurs circulaient à la gym. Des clients murmuraient. Des collègues évitaient Félix. Un coach gay. Ça va faire fuir les hétéros. Ai-je entendu un jour. Félix? Stoïque. Continuait. Mais je voyais la fatigue dans ses yeux. C'est la France moderne. Non. Ironisait-il. Citant les lois sur le Pacs et le mariage pour tous. Pourtant. Le vrai conflit vint de l'intérieur. Ma propre confusion ressurgissait lors de moments intimes. Une fois. Lors d'un dîner romantique dans un restaurant étoilé près de l'opéra. Une belle serveuse a flirté avec moi. Félix l'a vu. Et la jalousie a explosé. Tu n'es pas sûr de toi. Oscar. A-t-il accusé. J'ai nié. Mais au fond. Une partie de moi se questionnait encore. Étais-je bisexuel? Gay? Les étiquettes me terrifiaient. Puis. Le coup de grâce, Julien réapparut. Il appelait Félix. Prétextant des conseils professionnels. Mais ses intentions étaient claires. Un soir, je les ai surpris en train de discuter dans un café. Julien touchait le bras de Félix. Riant. La scène m'a déchiré. Je suis parti. Confrontant Félix plus tard. C'est fini, ai-je crié. Il a pleuré, ce n'est rien.
Il m'aide pour un nouveau job. Mais le doute persistait. Dans ma colère, j'ai commis l'irréparable. J'ai contacté la mère de Félix, lui envoyant une lettre anonyme révélant tout. C'était stupide. Vengeur. Quand Félix l'a appris via un appel furieux de sa famille, il a explosé. « Comment as-tu pu ? Tu m'as trahi » hurlait-il dans mon appartement. Je me suis effondré. Avouant ma peur, j'avais peur de te perdre pour lui. Il est parti, me laissant dans un vide abyssal. Paris semblait plus froide sans lui. Je errais dans les musées, contemplant les toiles de Delacroix, symbole de passion tumultueuse. Pierre me soutenait, l'amour vrai survit aux tempêtes. Mais Félix ne répondait plus. J'ai appris qu'il avait déménagé à Marseille. Pour un nouveau départ. Désespéré, j'ai pris la route, traversant la France en train. Des vignobles bourguignons aux oliviers provençaux. À Marseille, je l'ai trouvé dans une petite salle de gym près du Vieux-Port. Il était amaigri, distant. « Pourquoi es-tu là » a-t-il demandé. Je me suis excusé. À genoux, j'ai eu tort. Ma jalousie m'a aveuglé. Il m'a regardé, les yeux emplis de douleur. Tu as détruit ma famille. Oscar. Nous avons parlé des heures. Sur la corniche. Face à la Méditerranée scintillante. Félix m'a confié son secret le plus sombre, Julien n'était pas un ex. Mais un frère caché. Fruit d'une liaison de son père. Il m'a aidé à accepter qui je suis. Mais je ne pouvais pas te le dire. Par peur de jugement. La révélation m'a stupéfié. Tout ce malentendu pour un secret familial. La honte m'envahit. Pardonne-moi. Ai-je supplié. Félix a hésité. Puis m'a embrassé. Un baiser salé par les larmes et la mer. On recommence. Mais sans mensonge. Nous avons passé la nuit à discuter. Planifiant un avenir honnête. De retour à Paris. Nous avons affronté les conséquences. Félix a appelé sa mère. Lui expliquant tout. Elle a pleuré. Mais Élise a médié, « Maman. L'amour est l'amour. Pense à papa et sa double vie. » Lentement. L'acceptation germait. Ma famille. Elle. Nous invita en Bretagne pour un week-end. Un geste de soutien. Notre relation s'épanouissait. Plus profonde. Nous participions à des événements LGBT. Défendant nos droits dans une France en mutation. Mais un dernier twist, Julien réapparut. Non comme rival. Mais comme allié. Il organisa une réconciliation familiale à Lyon. Le climax arriva lors de cette réunion familiale à Lyon. La maison des parents de Félix, une vieille demeure au volet bleu, était chargée de tension. Sa mère nous accueillit froidement. Son père absent ou décédé des années plus tôt. Élise, affaiblie mais souriante, nous serra dans ses bras. Julien était là. Révélé comme demi-frère. Expliquant son rôle, j'ai aidé Félix à s'accepter. Comme papa n'a pas pu. La mère éclata en sanglots, j'ai eu peur pour toi. Félix. Dans notre monde, c'est dur. Félix. Les larmes aux yeux. Répondit, maman. L'amour n'est pas un choix. Oscar m'a rendu heureux. Je parlais à mon tour. Évoquant ma propre lutte, en France. Nous avons des lois pour l'égalité. Mais c'est dans les cœurs que ça change.
Petit à petit, les barrières tombèrent. Un dîner simple au fromage. Vin. Baguette scella la paix fragile. De retour à Paris. Notre vie prit un tour nouveau. Félix reprit son job. Moi le mien. Mais ensemble. Ouvertement. Nous nous promenions main dans la main au bois de Boulogne. Indifférents au regard. Les amis nous soutenaient. Pierre organisant même une fête pour célébrer notre couple. Pourtant, une décision difficile surgit. Félix reçut une offre pour entraîner à l'étranger. En Italie. C'est une chance. Mais sans toi. Dit-il. Je réfléchis, quitter Paris. Ma vie? Mais l'amour l'emporta. Allons-y ensemble. Ai-je proposé. Il sourit. Et nous planifiâmes. Mais le destin frappa, Élise rechuta. Félix dut retourner à Lyon. Reste avec elle. Insistai-je. Pendant des semaines. Je voyageais entre Paris et Lyon. Soutenant Félix dans cette épreuve. Élise. Sentant la faim. Nous bénis, vivez pleinement. Les garçons. Ne cachez plus rien. Sa mort nous dévasta. Mais unit la famille. La mère, transformée, nous invita au enterrement comme couple. Pardonnez-moi, murmura-t-elle. C'était un moment personnel. Humain. Dans cette France où les traditions évoluent. Avec le deuil vint la renaissance. Félix refusa l'offre italienne, ma place est ici. Avec toi et les miens. Nous achetâmes un appartement à Montmartre. Vue sur les toits parisiens. Notre amour. Forgé dans les conflits. Les trahisons et les malentendus. Était maintenant inaltérable. Aujourd'hui. Des années plus tard. Je regarde Félix. Endormi à mes côtés. Les rides au coin de ses yeux racontent nos batailles. Nous avons adopté un enfant via la GPA. Défiant les controverses françaises sur la parentalité gay. Notre histoire n'est pas un conte de fées. Mais une ode à la résilience humaine. Dans ce pays de lumière et d'ombre, nous avons trouvé notre vérité, l'amour triomphe. Même quand il éclate tard.